тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑлҫири хаҫат-журнал ӗҫченӗсем, телевиденипе радио тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Енре. Журналистсем «СМИротворец» конкурсра тупӑшаҫҫӗ. Ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпен, ҫичӗ ылтӑн медаль республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗн продукцине Пӗтӗм Раҫҫейри ылтӑн кӗркунне конкурсра пысӑк хак пачӗҫ. Ҫулсерен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракан журналистсем хушшинче «СМИротворец» пултарулӑх конкурсӗ иртет. Унта хаҫат-журнал ӗҫченӗсем те, телевиденипе радио тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ене Атӑлҫири тӗрлӗ регионтан ҫак ӑмӑртура палӑрнӑ ӗҫтешсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫавра сӗтелсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашма май парӗҫ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче аякран килнӗ хӑнасем вара республикӑн илемӗпе, паллӑ вырӑнӗсемпе паллашма та вӑхӑт тупрӗҫ. «СМИротворец» конкурса калем ӑстисем хӑйсен тӑван халӑхӗпе, культурипе, тӗрлӗ халӑхӑн кун-ҫулӗ, тӗрлӗрен тӗнпе пурӑнакансен туслӑ хутшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тӑратнӑ. Пӗтӗмӗшле конкурса 1300 ӗҫ ҫитнӗ. Хутшӑнакансене пилӗк номинацире чыслӗҫ. Конкурс лауреачӗсем пирӗн регионта хӑнара пулнӑ май Шупашкар хулин илемӗпе паллашрӗҫ. Каярах вара Шуршӑлти космонавтика музейӗнче пулса курчӗҫ. Паян кунта ҫак конкурса хутшӑнакан ушкӑн вӑл чӑнах та пире хамӑр музее малалла ҫынсене паллаштарма каласа парса вӗсем пирӗн музей ҫинчен Андриян Григорьевич мемориал комплексӗ вӗт-ха. Вӑл кунта ӑна пытарнӑ, вӑл кунта выртать. Ӑна нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Паянхи килнӗ ушкӑн чӑнах та вӗсене пурне те каласа параҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, икӗ хут Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑ ялӗ, ун ячӗпе ҫӗкленӗ космонавтика музейӗ, мемориал комплексӗ журналистсене тӗлӗнтерчӗ. Пурте тулли кӑмӑлпа экспонатсене сӑнарӗҫ. Потрясающе, даже не знала, что вот. Питӗ кӑмӑллӑ музей. Тӗрӗссипе эпӗ пӗлмен те виҫҫӗмӗш космонавт сирӗн ентеш пулнине. Кунта питӗ интереслӗ курав лапамӗ, мемориал вырӑнӗ, вӑл ӳснӗ тавралӑх. Ҫав вӑхӑтрах космос пирки те ҫав тери кӑсӑклӑ та калӑпӑшлӑ хыпарпа паллашма пулать. Пирӗн тӑрӑхри паллӑ вырӑнсем ытти регионти журналистсемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Тепӗр хӑйне евӗрлӗ, илӗртӳллӗ те ҫав вӑхӑтрах сӑваплӑ вырӑн Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ пулчӗ. Унӑн историйӗ, ҫав вӑхӑтрах архитектура илемӗ аякри хӑнасене уйрӑмах тыткӑнларӗ. Кунта чуна лӑплантаракан, хавхалантаракан, ҫураҫулӑх парнелекен тӗлӗнмелле вӑй-хӑват вырӑнӗ пулнӑн туйӑнать, палӑртрӗҫ аякри хӑнасем. Монастыре тоже до глубины души. Мӑнастир илемӗ чуна пырса тиврӗ. Кунта тӗлӗнмелле аваллӑх сӗмӗ, куҫҫуль те тухрӗ. Кун пек вырӑнсенче пулнӑ чух чун тасалать тейӗн. Чӑн та, чуна пырса тиврӗ. Илемлӗ вырӑнсемсӗр пуҫне аякри хӑнасем чӑваш халӑхӗн техӗмлӗ те тутлӑ апат-ҫимӗҫне ас тиврӗҫ, чӑваш апачӗ пирки кӑсӑклӑ пулӑмсемпе те паллашрӗҫ. Техӗмлӗ чӑваш апачӗпе, какай шӳрпипе хӑналатпӑр. Хуран кукли. Хуран куклине эпир питӗ юратса юратса ӑшран тутлӑ турӑмӑр. Хуран куклипе тӑпӑрчапа симӗс суханпа, тӑпӑрчапа ҫӑмартапа. Кукеҫ поселокӗнчи Бичурин ячӗпе хисепленекен музейри экспонатсем те калем ӑстисене тӗлӗнтерчӗҫ. Ӑста куҫӗ вара ӑста куҫӗех. Кунта кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе хӑйне евӗрлӗ материал хатӗрлеме аван пулнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Чӑваш тӗррин музейӗ вара чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, тумтирӗпе, эрешӗпе тӗплӗнрех паллашма май пачӗ хӑнасене. Тӗрӗ, аваллӑх палли, чӑваш тӗнчин пӗр пӗчӗк ҫеҫ пайне путма май парнелерӗ. Хавхалану туйӑмӗпе калем ӑстисем конкурс пӗтӗмлетӗвне кӗтӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сумлӑ парнесемпе, Хисеп хучӗсемпе чыслӗҫ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗн продукцине Пӗтӗм Раҫҫейри Ылтӑн кӗркунне конкурсра пысӑк хак пачӗҫ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпе ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпен, ҫичӗ ылтӑн медаль. Пӗтӗм Раҫҫейри куравра тивӗҫнӗ хисеп предприятишӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ ҫулсерен аталанать. Паха тавара пурте кӑмӑллаҫҫӗ. Фонд садиксене, шкулсене тата ытти учрежденисене хӑй кӑларакан кӗрпесемпе, ҫавӑн пекех республикӑра туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе, аш-какайпа тивӗҫтерет. Яваплӑха туйса ӗҫлесен ҫеҫ курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пулать. Предприяти кӗрпе тирпейлекен цеха юсаса ҫӗнетнӗ, икӗ ҫӗнӗ лини уҫнӑ. Кӑҫал кӗрпесене чӗркесе сутлӑха кӑларакан цех хута янӑ. Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви, апат-ҫимӗҫ фончӗ ылтӑн кӗркуннере Уралхим пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Туслӑ ӗҫлени ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фончӗпе эпир тахҫанах килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Пирӗн тӗллевсем те пӗрешкел. Им-ҫам енӗпе малалла пӗрле аталанӑпӑр. Килӗшӗве алӑ пусни икӗ еншӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку компани Уралхим компани пирӗн республикӑпа эпир темиҫе ҫул килӗштерсе ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсене пула республика пӗрре те удобренисӗр тӑрса юлман, и удобрени хакӗсем те ыттисемпе танлаштарсан вӗсен кӑшт йӳнерех. Ҫавӑнпа пирӗн продовольственный фонд урлӑ ӗҫлесе пирӗн республикӑна удобрени вӑхӑтра ҫитерсе тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пек компанисене пулан юлашки вӑхӑтра хуҫалӑхсем удобрени калӑпӑшӗсене те эпир ӳстерсе пыраҫ. Эпир тӑват-пилӗк ҫул каялла пӗр гектар ҫине 32 килограмм действующим веществе те пӗр ӗнтӗ удобрени панӑ пулсан паян уже 50 кило патне ҫывхарса пыратпӑр. Чӑваш Ен делегацийӗ ФОСАГРО пӗрлешӳпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Малашнехи ӗҫ планне сӳтсе яврӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ аграрисене кӗрхи тата ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене ирттермешкӗн кирлӗ минерал удобренийӗсемпе, сӗрмелли-ҫунтармалли материалсемпе тивӗҫтерет, ҫав шутрах аванс мелӗпе те. Апат-ҫимӗҫ фончӗн ертӳҫи Александр Богданов каланӑ тӑрӑх, ҫуркунне фонд хуҫалӑхсене удобрени тӳлевсӗрех парать, кӗркунне вӗсенчен тырӑ илет. Минерал удобренийӗсен тӗсӗсене те пуянлатнӑ. Предприяти халӗ те кӗркунне удобрени сутать. Вӗсемпе усӑ курни ҫӗр пахалӑхне те, тухӑҫ лайӑх пулассине те ырӑ витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Мускавран Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Тепӗр эрнере Раҫҫейре халӑх ҫырӑвӗ пуҫланать. Ӑна вунӑ ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Черетлӗ шутлава пӗлтӗрех ирттермеллеччӗ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва шута илсе ӑна кӑҫала куҫарнӑ. Чӑннипе каласан, халӗ те чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Эппин, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Мӗнлерех иртӗ кӑҫалхи ҫырав? Кун пирки паян Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов тата Чӑвашстат ертӳҫи Эльвира Максимова тӗпрен каласа кӑтартрӗҫ. Вӑхӑтне темиҫе хутчен те куҫарнӑ ҫырав пулатех. Ӑна ирттерес тапхӑра текех куҫарма юрамасть теҫҫӗ специалистсем. Ҫырав экономикӑшӑн та, халӑхшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршывӑн аталану ҫулне палӑртнӑ чухне унӑн кӑтартӑвӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫапла вара черетлӗ ҫырав ҫитес эрнекун юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пуҫланать. Пӗр уйӑх пырӗ вӑл чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен. Кӑҫалхи ҫырав хутӗнче пурӗ 33 ыйту пулать. Вӗсен пысӑк пайӗ уйрӑм ҫын кун-ҫулӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, кил-йышӗпе ҫыхӑннӑ. Ыттисем вара пурнӑҫ хӑтлӑхӗ ҫинчен. Чӑваш Ен экономика министрӗ Дмитрий Краснов ҫак пӗлтерӗшлӗ хыпара ҫынсем хӑйсем пӗлтерни халӑх хуҫалӑхне аталантарас ҫул-йӗре тӗрӗс палӑртма питӗ кирлӗ тет. Демографи программисене те ҫырав кӑтартӑвӗсем тӑрӑх тӑваҫҫӗ. Китайра пурӑнакансем чӑх ури вырӑнне шапа ури ыйтма ытларах пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех канфет, хӑмла, кӑҫатӑ чӑваш шывне кӑмӑллаҫҫӗ Казахстанра, Беларуҫра, Германире. Чӑваш Енӗн тӑхӑр уйӑхри суту-илӳ пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. Тӗнчери суту-илӳ сентри ҫине тухма хӑйне евӗрлӗ тавар кирлӗ. Вӑл паха йышши пулнисӗр пуҫне маркетинг тӗлӗшӗнчен питӗ ӑста ӗҫлемелле. Ҫав тӗллевпе чӑваш усламҫисем Чӑваш Енри экспорт пулӑшӑвӗн центрне ҫул тытаҫҫӗ. Оксана Малафеева калӑпӑр кӑҫатӑ ӑсталама пуҫланӑ. Вӗсен ҫемйи ҫак услампа 30 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Германи, Австри ҫыннисем чӑваш кӑҫаттипе ҫӳрессине шутламан та вӑл. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа тӑхӑр уйӑхра 215 вӑтам тата пӗчӗк предприяти Чӑваш Енри экспорт пулӑшӑвӗн центрӗнче ҫӑмӑллӑх илме пултарнӑ. Вӗсенчен 32-шӗ ют ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать халь. Ытларах экспорт тӑвакансем хими промышленноҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Чӑваш Республикин патшалӑх историйӗн архивӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул. Унӑн пурлӑхӗнче пӗр миллион та икҫӗр пин ытла документ, 37 пин сӑнӳкерчӗк упранать. Раҫҫейри чи пысӑк архивсенчен пӗри шутланать вӑл. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ куравсен нумай кӗнеки никӗсӗнче архив материалӗсем. Кӑҫал ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакан паттӑрсен ӗҫ-хӗлне уҫӑмлатассипе нумай вӑй хунӑ. Хальхи вӑхӑтра архивистсен те цифра технологийӗсемпе туслашма тивет. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа мӗнле кӗрсе пынине, малашнехи аталану ҫул-йӗрне ытти регионтан килнӗ ӗҫтешсемпе конференцире сӳтсе яврӗҫ. Архив питӗ хӑйне евӗрлӗ тытӑм. Ҫак йывӑр та кӑткӑс ӗҫе пӗрре кӳленсен нимле те уйрӑлма ҫук, тет Чӑваш Республикин патшалӑх историйӗн архивӗнче 30 ҫула яхӑн вӑй хунӑ Анатолий Выйкин. Ун чухне архива ҫитса пӗр ҫын пырать, ҫуралнӑ хут ыйтма пырать, стаж пирки. А паянхи кун архивсем пӗтӗмпе, мӗнле каламалла ӗнтӗ, центрта. Унта истори те, унта ҫын пурнӑҫӗ, унта. Аталану, пирӗн республика аталанни, колхозсем аталанни, ялсем аталанни пурте унта юлнӑ-ҫке, пурте унта упранса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫав тери интереслӗ вӑл. Архивра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова чысларӗ. Ишмуратова Зинаида Анатольевна, специалист в сфере закупок Государственного исторического архива Чувашской Республики. Пушкӑрт, Мари, Удмурт республикисенчен, Чӗмпӗр, Пенза, Самар облаҫӗсенчен тата ытти регионти хӑнасем Чӑваш Енри патшалӑх истори архивӗн ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Цифра технологийӗсемпе усӑ курасси те ҫӳллӗ шайра аталанса пырать теҫҫӗ. Мы же очень близкие регионы. Чулхула облаҫӗпе Чӑваш Ен ҫывӑхра вырнаҫнӑран пирӗн истори докуменчӗсенче те интереслӗ пулӑмсем нумай. Чӑваш ҫӗрӗсем пирӗн облаҫ шутне кӗнипе те ҫыхӑннӑ ку. Шупашкара килнӗ хӑнасем хӑйсен кулленхи ӗҫӗпе те паллаштарчӗҫ. Сӑмахран, Пушкӑрт Республикинчи архивистсем унти управӑшсенче халӑх йӑх-несӗлне, ял-хулара та кам хӑҫан пурӑннине сӑнласа, уҫса паракан ревизские сказки текен документсем нумаййине калаҫҫӗ. Вӗсене тишкерсе пухса электронлӑ кӑларӑмсем хатӗрленӗ. Цифра мелӗсене ытти регионсенче те ытларах та ытларах алла илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Челябинск облаҫӗнче ҫулран-ҫул шкул ачисен шырава хатӗр тупӑшӑвӗ иртет. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва Чӑваш Енри вӗренекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти Беркут шырав отрячӗ те ку тупӑшура ҫулсеренех палӑрать. Сплоченный коллектив, в котором мы познаем себя, возможно, находим свое место в жизни, определяем то, что для нас важно, а главное, занимаемся очень полезным и нужным делом – помогаем сохранять историю. Малтан Берет ҫарпа патриот клубӗ, 2017 ҫултан Беркут шырав отрячӗ. Ячӗ тата ушкӑн ӗҫ-хӗлӗ улшӑннӑ пулсан та вӗсене пӗр япала пӗрлештерет – аваллӑх. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ те ҫамрӑксем. Аня Патеева виҫӗ ҫул ӗнтӗ ку ушкӑнра. Апла пулин те пике кашнинчех ҫӗннине пӗлнине, илӗртмелли пулӑмсем йышлансах пынине хавхаланса каласа парать. Виҫ кунра пӗтӗмӗшле хатӗрленсе ҫула тухмалла. Шырав ӗҫӗсем ирттермелле, тасатмалла, тӗпчемелле, мӗн тупнине видео ӳкерсе социаллӑ тетелте вырнаҫтармалла. Пурне те тума ӗлкӗрет вӑл. Пикене архивра нумай вӑхӑт ирттересси те хӑратмасть, тепӗр майлӑ хавхалантарать ҫеҫ. Кӑҫал вӑл хӑйӗн вӗрентекенӗпе кӗнеке управҫинче тасатнӑ тирпейленӗ чухне 324-мӗш стрелоксен дивизийӗ пирки нумай пӗлет. Аваллӑхпа паллашни ӑна тата шырав ушкӑнӗн ытти пайташне Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура та самай пулӑшать. Акӑ, Чебаркульти ҫар гарнизонӗнче йӗркеленнӗ шырава хатӗр тупӑшура та ку пӗлӳ кирлӗ пулнӑ вӗсене. 40-мӗш шкулта «Беркут» шырав отрячӗ ӗҫлет. Унта аслӑ класра вӗренекен ачасем ҫӳреҫҫӗ. Хастар шыравҫӑсем авӑн уйӑхӗнче Челябинск облаҫӗнче иртнӗ Раҫҫей шайӗнче шырава хатӗр конкурсра иккӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗҫ. Паллах, ку шкулшӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Малалла та шырав отрядне ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ушкӑна ҫӳрекенсенчен нумайӑшӗ кӗҫех шкул ҫунатти айӗнчен те тухаҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Май пулнӑ таран малашлӑхра шыравпа тӗпчев ӗҫӗсене хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири елчи Игорь Комаров ҫамрӑк тата профессиллӗ арт-стрит ӳнерҫӗсене хавхалантарма конкурс пуҫарни пирки хамӑр кӑларӑмсенче каласа панӑччӗ. Тупӑшӑва кӑҫал пурӗ 14 регионтан 160 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14-шӗ тухнӑ. Шӑпах вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӗрлӗ хулари ҫуртсен тулашӗсенче илемлетрӗҫ. Шупашкарти Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи лапам та арт-объекта ҫаврӑнчӗ. Граффити мелӗпе ӳкернӗ капӑрлӑхӑн авторӗ Максим Касаткин. Граффити авторӗ ял хуҫалӑх темине ахальтен суйламан Чӑваш Ен пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑй ӗҫӗнче сӑнланӑ та республикӑра кӑларакан тракторсем стенана илемлетеҫҫӗ. Халӗ Раҫҫейре сасӑлав пырать. Вӑл юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен тӑсӑлать. Хамӑр ентеше хавхалантарас, Чӑваш Енри арт-объектпа ыттисене те паллаштарас тесен саккӑр сакӑрҫӗр виҫҫӗр пӗрре 50 23 тӳлевсӗр номер ҫине ултӑ цифра ярса памалла. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.